Udaha umwanya umuryango, wa mugabo we udashaka kugira ngo umuryango wawe uwuhe agaciro, uwube hafi, uwuganirize, bazokwangaza imitima. Amen. Ica mbere, kuba uticana n'umudamu wawe ngo umuganirize, muganire. Ica mbere, wamutaha mw'ijoro usanga yaryamye, kandi uko gusanga yaryamye hari amajwi amuganiza, avuga ngo: "Mbese umugabo wanje uba arihe?" Ayo majwi akaza akamubwira ngo: "Mbega umugabo wawe arihe ko atarataha? Wari ubizi ko ari mu bandi bagore, hari abandi bagore arimwo, hari abandi bagore bamufashe." Canke batamubwiye abagore, bakamubwira ngo amahera ariko ahonera mu kabari. Kandi iyo watashe agutura umujinya kubera watashe utevye, ntiwamuganirije. Rumva ya majwi yamuganiriza ko amahera ariko ahonera mu kabari, ngaho aca atanga ahubwo ati: "Nturira ko imibe." Nawe wumva ko ariko arakubwira ko uri kumutira ko imibe, uburakari bukazamuka, ngaho induru mu muryango ziratanguye. Bantu b'Imana bakundwa, mugabo, mwene data, mbega wewe urashaka kubaka urugo rwawe neza? Nehemiya abwira abagabo b'i Yerusalemu, arababwira ngo: "Nimuze dushire ko twubake. Ntimubona ko i Yerusalemu habaye agatwengo?" Amen. Natwe tugomba kugerageza tukubaka ibi tubona mu bandi, nubwo hari abo biriko biragora. Mbega twege ntimwoza tukagerageza tukagira ibyo duhindura kugira ngo tubashe gukomeza kubaka izingo zacu, kugira turabe ko hari ico Imana yokora kugira ngo bikomeze kuba vyiza? Turagomba kugira ico dukora kugira ngo twubake ingo zacu. Mumbabarire, murihangana kubera iyi sanamu iciyemo, kubera ko nyine ahantu dukorera murabizi nyine. Reka nkomeze, ariko hari ivyo tugomba gukora, hari ico tugomba gukora kugira ngo dukomeze ingo zacu. Ndabinginze bagabo bene data, agakuku kareke. Reka nibwi ngaruke ku badamu gatoyi. Mudamu, mbega urashaka kubaka urugo rwiza? Mbega urugo rwiza ushaka? Icambere, mudamu, nimba ugomba kubaka urugo rwiza, icambere ukwiye gukora nuko utagomba kuraba ku bandi, kuko ejo uzaja mu isoko ubone wambaye igitenge c'200, c'300, utahe uca uraza kuryama usonga ngo: "Ndagomba igitenge nk'ica runaka." Wewe ntiwashize mu gaciro, ntiwatekereje ivyo uwacambaye akora canke iyo yabikuye. Unashire mu gaciro canke ushire ku munzani, urabe amahera mwinjiza ku kwezi canke ku munsi, uvuge ngo: "Mbega ninamusaba igitenge ca 300,000, mbega yarasi irasubira kuboneka? Mbega ya mafaranga yo kuri inzu arasubira kuboneka? Mbega ya mahera yo kugura amatara canke yo kuriha amazi arasubira kuboneka?" Mugabo ukaraza kuryama usonga ngo uragomba igitenge ca 300,000, même na ration ubona kurya ari wa muceri n'ibiharage, ari bwa bugari n'irengarenga, nta kanyama, nta kimugabo, ugaca ugomba igitenge ca 300,000 canke ca 500,000 ngo nuko wabonye umudamu mugenzi wawe. Murakaza neza muri kino kiganiro kivuga ku ngo n'imiryango. Twishimiye kubana namwe. Tugiye kugirana ibihe vyiza muri kino kiganiro c'ingo n'imiryango kugira ngo dukomeze kungurana ibitekerezo muri kino kiganiro c'ingo n'imiryango. Sinari mperutse kubera ko akanya katanyorohereje, ibihe nyene tugenda ducamwo bitatworohereza ko tugenda dushiraho ibiganiro vyinshi, ariko Imana kuri uyu munsi iranyemereye ko nongera gucana kugira ngo twongere tuganire kuri kino kiganiro c'ingo n'imiryango. Yesu nakomeze kubahezagera. Nizere rero ko muguwe neza kandi muri amahoro, mukomeje kugira ibihe vyiza muri Kristo Yesu umwami wacu. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe mwese. Turabakiriye rero, ni kuri My Family Niyo Nkuru TV, nije tugiye kubana muri kino kiganiro c'ingo n'imiryango. Murabizi dufise thème iboneka mu majambo y'Imana mu gitabo c'umukozi w'Imana canke intumwa y'Imana canke umukozi w'Imana yitwa Nehemiya. Ni amajambo y'Imana aboneka muri kiriya gice ca kabiri, kuva ku murongo wa 17 kugeza ku murongo wa 20. Rero nyemerera nongere ndabahe ikaze kugira ngo twongere tuganire. Mbega Yesu akomeje kurinda ingo zanyu? Mbega Yesu akomeje kubarinda? Birashoboka ko intambara zaje muri izo ngo zanyu canke mu miryango yanyu, ariko Nehemiya arabwira abo bari kumwe ngo: "Nimuze dushireko twubake. Ntimubona ingene Yerusalemu hahindutse imisaka?" Rero nje kuvuga ngo dukomeze twubake ingo nziza. Kuri uyu munsi wa none nje kuganira ku ngo n'imiryango muri rusange, ku bapapa n'abamama. Amen. Mbega nk'umupapa canke nk'umugabo, nk'umutwe w'urugo, ni igiki nkwiye gukora kugira ngo urugo rwanje rube rwiza? Nk'umuvyeyi canke nk'umumama, ni igiki nkwiye gukora kugira ngo urugo rwanje rukomeze rube rwiza, ata ntonganya, ata nduru, ata muryano? Ni igiki nokora kugira ngo mu rugo rwanje bibe vyiza? Rero urugo twese tugomba kugiramwo uruhara, yaba jewe, yaba wewe, yaba umugabo canke umugore, tugomba kugira uruhara kugira ngo twubake urugo ruzira umuryano, ruzira imivurungano. Tubigiramo uruhara gute rero? Mbega ni igiki umugabo yokora kugira ngo urugo rukomeze rube rwiza? Ubutaha nashize ku video mvuga ngo turakeneye igicaniro, harakenewe igicaniro mu muryango, harakenewe gushiraho igicaniro mu muryango, kuko ico gicaniro nico duhuriramwo tugasenga Imana. Twamara ku ica mbere tubanza kuganira ibihanze urugo, tukabiganiraho, twaheza kubiganiraho tugahamagara Imana kugira ngo ibe mu muryango wacu canke muri iyo famille. Rero nk'umugabo, umugabo agomba kubaka urugo rwiza, ica mbere yirinda agakuku k'abandi bagabo, kubera agakuku k'abandi kababwira ngo umugabo agira gute? Nuva ku kazi, akava ku kazi akaja guterama hamwe n'abandi bagabo, canke akaja mu kabari, akarindira ko amasaha yo kuryama agera, hama agataha. Bakubwira ko bo abandi bagabo bakubwira ko nta mugabo ararira inkono, ariko umugabo agomba kubaka urugo ni rwiza arararira inkono, mugabo iyo nkono akayirarira ari kumwe n'umuryango, ariko aravugana n'abana, ariko aganira n'abana, ariko aganira n'umudamu, arindiriye ko ya nkono isha, hanyuma ngo bafungure, bamara gufungura bahe Imana icubahiro, bayishimire iyo yabahaye ivyo kurya, ikabiriza, basenge, bahamagara Imana ibaganirize, nk'uko Imana aho iganiriza Adamu na Eva mw'itongo rya Edeni. Uyu munsi rero nimba uri umugabo ukaba ugomba kubaka urugo rwiza, ica mbere wirinda agakuku k'abandi bagabo, kubera ko agakuku nasanze hari ibyo katwigisha, tugasanga twabifashe twaje kuvyapirika mu ngo zacu, kandi ivyo tugiye kwapirika mu ngo zacu atari vyo, ahubwo ari bije gusenya imiryango yacu, ari bije gusenya ingo zacu. Rero tugomba kwirinda agakuku k'abandi, kubera agakuku ntikazokwigera katwubakira urugo. Ica kabiri, wa mugabo we udaha umwanya umuryango, wa mugabo we udashaka kugira ngo umuryango wawe uwuhe agaciro, uwube hafi, uwuganirize, bazokwangaza imitima. Amen. Ica mbere, kuba uticana n'umudamu wawe ngo umuganirize, muganire. Ica mbere, wamutaha mw'ijoro usanga yaryamye, kandi uko gusanga yaryamye hari amajwi amuganiza, avuga ngo: "Mbese umugabo wanje uba arihe?" Ayo majwi akaza akamubwira ngo: "Mbega umugabo wawe arihe ko atarataha? Wari ubizi ko ari mu bandi bagore, hari abandi bagore arimwo, hari abandi bagore bamufashe." Canke batamubwiye abagore, bakamubwira ngo amahera ariko ahonera mu kabari, kandi iyo watashe agutura umujinya kubera watashe utevye, ntiwamuganirije. Urumva ya majwi yamuganiriza ko amahera ariko ahonera mu kabari, ngaho aca atanga ahubwo ati: "Uje unturira ko imibe." Nawe wumva. Ko ariko arakubwira ko uri kumutira kw'imibe, uburakari bukazamuka, ngaho induru mu muryango ziratanguye. Bantu b'Imana bakundwa, mugabo, mwene data, mbega wewe urashaka kubaka urugo rwawe neza? Nehemiya abwira abagabo b'i Yerusalemu, arababwira ngo: "Nimuze dushire ko twubake. Ntimubona ko i Yerusalemu habaye agatwengo?" Amen. Natwe tugomba kugerageza tukubaka ibi tubona mu bandi, nubwo hari abo biriko biragora. Mbega twege ntimwoza tukagerageza tukagira ibyo duhindura kugira ngo tubashe gukomeza kubaka izi ngo zacu, kugira turabe ko hari ico Imana yokora kugira ngo bikomeze kuba vyiza? Turagomba kugira ico dukora kugira ngo twubake ingo zacu. Mumbabarire, murihangana kubera iyi sanamu iciyemo, kubera ko nyine ahantu dukorera murabizi nyine. Reka nkomeze, ariko hari ivyo tugomba gukora, hari ico tugomba gukora kugira ngo dukomeze ingo zacu. Ndabinginze, bagabo bene data, agakuku kareke. Reka nibwi ngaruke ku badamu gatoyi. Mudamu, mbega urashaka kubaka urugo rwiza? Mbega urugo rwiza ushaka? Icambere, mudamu, nimba ugomba kubaka urugo rwiza, icambere ukwiye gukora nuko utagomba kuraba ku bandi, kuko ejo uzaja mu isoko ubone wambaye igitenge c'200, c'300, utahe uca uraza kuryama usonga ngo: "Ndagomba igitenge nk'ica runaka." Wewe ntiwashize mu gaciro, ntiwatekereje ivyo uwacambaye akora canke iyo yabikuye. Unashire mu gaciro canke ushire ku munzani, urabe amahera mwinjiza ku kwezi canke ku munsi, uvuge ngo: "Mbega ninamusaba igitenge ca 300 000, mbega yarasi irasubira kuboneka? Mbega ya mafaranga yo kuri inzu arasubira kuboneka? Mbega ya mahera yo kugura amatara canke yo kuriha amazi arasubira kuboneka?" Mugabo ukaraza kuryama usonga ngo uragomba igitenge ca 300 000, même na ration ubona kurya ari wa muceri n'ibiharage, ari bwa bugari n'irengarenga, nta kanyama, nta kimugabo, ugaca ugomba igitenge ca 300 000 canke ca 500 000, ngo nuko wabonye umudamu mugenzi wawe acambaye, bakimuguriye. Nuraba ku bandi rero, uzoba ugomba kubaka urugo rubi. Ariko urugo rwiza rwubakwa n'umugore avuga ngo: "Ngomba guhazwa n'ivyo mfise. Ivyo ntafise tugomba kubiganira ko n'umutware wanje, hama tugakora tukabirondera kugira ngo ejo canke hirya y'ejo tuzabigereho." Ica kabiri, umugore agomba kubaka urugo, ibi bintu narabivuze ariko ndeka ndabisubiremwo, acira bugufi umugabo. Uko guca bugufi kugeza n'aho umugabo yomukorera ikosa atarigaragaza, ahubwo arigaragaza canke aryerekana imbere y'Imana mu gusenga. Nukwiye kuba ijambo ry'Imana rivuga ngo ivyo tushaka, ivyo tugomba, tubimenyeshe Imana mu gusenga no kwinginga. Rero tugomba kumenya ngo kubibwira Imana mu gusenga no kwinginga. Mbega uwo n'umugore agomba kubaka urugo rwiza. Mudamu, mbega uragomba kubaka urugo rwiza? Urugo rwiza rero, kugira ngo uzagwubake bishoboke, nuko umenya ngo: mbega ngomba kwitwara gute imbere y'umugabo wanje? Mbega ngomba kwifata gute imbere y'umugabo wanje? Imana idufashe. Kubera iki? Abadamu uyu munsi abo tubona benshi bagomba kuvuga cane imbere y'umugabo. Umugabo ntagomba ijwi rirerire, agomba ijwi ryoroheje, ijwi ryoroheje buke buke kandi arakumva. Mudamu, iga kuvuga buke buke imbere y'umugabo wawe. Ushaka uvuge cane uri mu bandi bagore, mu gushitsa imbere y'umugabo wawe, mu kugira ico usaba, mu kugira ico uvuga, vuga n'ijwi rituje. Umugabo ntagomba urusaku, agomba ijwi rituje, ijwi ryongorera, niryo rigera mu matwi akaryumva neza, kuko umugabo akenshi ntiyumva ibyo abwirwa, ahubwo araba aya maso niyarabisha. Naho nca mpera ko mvuga ngo: wa mudamu we, vyakunaniye kugira isuku ryo mu rugo, urugo rwawe rushobora guca mu myanya y'intoki, kubera ko umugabo akunda isuku. Yaba isuku ku mubiri wawe, yaba isuku no mu cumba, umugabo aragomba isuku. Isuku rero ku mudamu ni ingenzi kugira ngo urugo rwawe rukomere, kubera umugabo ashobora kwirirwa ahantu yarushe, ariko yagera muri ca cumba agasanga harasayangana, agasanga haramota neza, hari akayaga yahagera agaca yiruhuza, akavuga ngo ahu. Mu yandi majambo, akagira gute? Akiruhutsa kuko ashitse mu kindi kibanza ciza gitandukanye n'aho yarari. Rero badamu, ndabinginze, isuku ni ingenzi kuri wewe, isuku ni ingenzi ku mudamu. Rero bigusaba kugira isuku. Mukomeze kugira ibihe vyiza. Imana nibitwemerera nzagaruka ubutaha, Yesu abitwemereye. Yesu abahezagire, amen. Kandi mwarahezagiwe cane, amen.